Yo yo, Ed Holden, Mister Formula yma, a chroeso i Stiwdio Panad. Gobeithio bod chi'n saff ac yn iach lle bynnag ydych chi yn y sefyllfa hollol bonkers yma. Felly ie, yeah, croeso i sesiwn fi o Trio'r Tŷ, ac ie, uh, yeah, mae'n bleser fod yn rhan o hwn, um, a hefyd unrhyw esgus i gael y teclynnau i gyd allan yn amlwg. Felly dwi'n mynd i creu tri trac heddiw. Traciau gwreiddiol, ychydig bach o fatha remixes mewn ffordd, a dwi'n mynd i defnyddio teclynnau gwahanol i gallu creu y remixes yma. Felly mae hynna'n rhywbeth eitha bositif sydd wedi dod allan o'r sefyllfa hollol mad 'ma, ydy'r ffaith bod ni'n, wel dwi yn anyway, ffodus iawn, dwi wedi cael amser i fod yn greadigol, a dwi'n siŵr bod 'na artistiaid a cerddorion art, um, eraill hefyd yn yr un sefyllfa. Um, so mae wedi bod yn eitha neis really mynd yn ôl at y gwreiddiau, to, a gallu creu cerddoriaeth yn y stiwdio, felly aros allan o ffordd pen lawr a jyst fod yn creadigol. Felly, uh, can cynta, oce, okay, felly mae hwn yn mynd i fod yn remix o Bardd, sef o band dwi fewn. O'n i'n meddwl sy'n creu fersiwn ychydig gwahanol un o'r caneuon yn hunan, sef Ffynhonnell. Ac y shout out i Henry a Martin, by the way. Dwi'n mynd i weld yr ogia ers ages. So mae remix yma, Ffynhonnell, uh, remix y tri o'r tŷ, a dwi'n mynd i defnyddio y teclyn bach yma. Coelwch neu beidio, mae hwn yn sampler, a be da ni'n galw hwn di'r Pocket Operator KO. A ti'n gallu creu pethau anhygoel efo hwn unwaith ti'n da sut i defnyddio fo. Mae'n gallu fod yn eitha tricky. Ond ie, uh, yeah, so ffynhonnell, remix tri o'r tŷ, ac uh, mae'n mynd fel hyn. Bardd yn rheoli y dorf, ni'n rheoli y chorff, ni'n rheoli y sain sy'n rheoli y chorff, a sylweddoli ar y gwreiddiau sy'n difwn yn canol y ddaear, ni'n byw yn y rhythm, gwthio'r ffiniau, anturiaethau, efo'r sain a delweddau y dreigiau, pwy a ŵyr lle ni'n glanio yn y gwacter, dim amhawster, Be 'di'r amser? Dim ond diwrnod arall yn y swyddfa Efo'r bydysawd yn pwyso ar ein sgwyddau Ond mae'r pennau yn glir yn y noddfa Peidiwch â dilyn y rhai sy'n deud clwyddau Ymunwch ar y taith drwy llenyddiaeth Cofiwch dryweryn a gwreiddiau y mamiaith A pwy dwi? I llifo fel afonydd Y ffynhonnell, yep, gorlifo dros lonydd Yeah, formula sydd i chi Dyma sesiwn tri o'r tŷ Yeah, Mister Formula sydd i chi Dyma sesiwn tri o'r tŷ Ha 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 Mister Formula sydd i chi Dyma sesiwn tri o'r tŷ Yeah, Mister Formula sydd i chi Ha! A pwy 'di bardd yn arloesi? Ie, ni'n hen eiriaid yn ysbrydoli. Cyfuno ieithau, teithiau barddoni, croesi bontydd a dilyn efo cerddi, ysbrydion efo enaid y gwaed pur, awduron chwedlonol yn dilyn y llur. Ha! Ar y ffyrdd mewn i'r anadnabyddus efo'r agwedd Gymraeg o fod yn fod yn llwyddiannus. Ie, deffro ieithau, teithiau a deffro'r genhedlaeth newydd efo ieithau. Ha ha! Dros y byd ni'n crwydro, ni'n Cymru i'r carn efo'r tân yn ffrwydro. Ni'n crwydro a dyma cychwyn y taith, brodyr chwiorydd o bob dafodiaith. Fframwaith anhyblyg i dal y symudiad, bardd efo neges clir ar bob curiad. Yeah, formula syth i chi. Dyma sesiwn tri o'r tŷ. Yeah, formula da ni syth i chi. Dyma sesiwn tri o'r tŷ. Oh come on, Mister Formula syth i chi. Dyma sesiwn tri o'r tŷ, ha ha, Mister Formula syth o'r tŷ. Dyma sesiwn tri o'r tŷ, ha ha, dyma sesiwn tri o'r tŷ, come on. Tri o'r tŷ, tri o'r tŷ, tri o'r tŷ, tri o'r tŷ. Cŵl, diolch yn fawr iawn. Felly ffynhonnell oedd hwnna, sef remix Tri o'r Tŷ. Symud ymlaen at yr ail can. Uh, be dwi'n mynd i wneud tro yma ydy un o traciau gwreiddiol fy hun, sef Un Ffordd. Um, ac yn amlwg dwi'n mynd i wneud hwn ychydig bach yn wahanol. Dwi'n mynd i defnyddio um, yr offer efo ma sgynna i, so Ableton Live, felly dwi'n mynd i trigro'r yr, um, y trac yn fyw, a wedyn dwi'n mynd i wneud bach o remix hefyd, felly gynna i teclynnau gwahanol, gynna i synth fan hyn, filter pedal, gynna i bit reduction, a wedyn yn canol, gynna i peiriannau loopio fi, felly hwn dwi'n defnyddio'n fyw pan dwi'n performio, wedyn gynna i synth bach yma efo'r efo operator hefyd. Felly, bob math o teganau cool i gallu chwarae hefo. Oce, okay. Felly dyma ni, hwn ydi Un Ffordd. Un ffordd. Un ffordd. Ha! Un ffordd. Un ffordd i fyw. Ha! Sefwch fyny. Bywyd ar y terfyn anghyffredin efo'r testun Ymestyn efo'r cleddyf creu o darlun o braslun yn tanio'r tirlun Dwi'n bardd ar y terfyn y rwyg o guriadau o'r dwyrain i'r gorllewin Brawddegau fel menyn, rugged fel denim O fyma i Cilcennin, I'm still representing Safio penillion fel penicillin A chwalu sioeau o mis Mehefin i Mehefin Coginio yn y cegin Bywyd ar y rhes blaen Sefyll efo'r samurai blade like a hairline Moesau yn cadarn, cymunedol fatha tafarn Sefyll yn stond fatha caban Ym mhob man dwi'n mynd, mae'r calon yn dod hefyd Anturio o gwlad i gwlad, dio'm byd newydd Cyfuno trwy curiadau, negeseuon gyfrinachol Y brodyr yn sefyll yn rhwngwladol, ha! Un ffordd i fyw, un neges Un lôn, un dyn, un dynes Un sylfaen, un planed Un mynydd, un gweithred Un ffordd i fyw, un neges Un lôn, un dyn, un dynes Un sylfaen, un planed. Dwi'n defnyddio'r iaith heb reolau, gosod lliw ar geiriau fatha Crayola. Dyma'r mynedfa, biola dy medra, gwthio'r gwrandawyr o mlaen fatha berfa. Mewn i'r byd dwi'n byw, mewn i byd o liw, tu allan i'r matrix, ystyddiau Pep Le Pew, I leave the rest to you. Dyna'r drws, dwi'n ista yn y cefn efo Duw yn gael sgwrs, yn sbio lawr ar y planedau broblemau. Sefyllfaoedd rhwngwladol, cwestiynau, gan sylweddoli y pŵer mewn geiriau, a pwrpas fi mewn bywyd efo ieithau. Dwi yma i deud bod marn yn byw unwaith. Ie, mae pawb sy'n bodoli ar un taith, a dyna un ffaith, un goriad, byw dy bywyd heb stopio am toriad. Un ffordd i fyw, un neges, un lôn, un dyn, un dynes, un sylfaen, un planed, un mynydd, un gweithred, un ffordd i fyw, Un neges, un lôn, un dyn, un dynes, un sylfaen, un planed haf. Cool, felly dyna oedd un ffordd. Remix a ie, yeah, dwi wrth fy modd efo ffordd mae, mae remixes yn, yn gallu creu rhywbeth newydd. Felly caneuon hen yn gael eu cyfuno a gael eu dorri fyny a gael eu creu rhywbeth hollol ffresh. Dwi wrth fy modd efo'r syniad yna, yr syniad o'r ailgylchu 'na, 'cos ma' ma'n creu rhyw deimlad ac emosiynau newydd. A dyna'n union be dwi'n neud efo'r cân nesa 'ma. Felly oedd y cân yma hefyd ar y EP Un Ffordd, ac enw'r cân yma ydi Asgob Banol. Dwi'n mynd i neud fersiwn D&B o cân Asgob Banol, ac mae'n swndio rhywbeth fel hyn. Yeah, yeah, yeah. Watchwch o ffordd dwi switcho steil. Da chi'm yn weld fi dod fatha trio darllen braille. I'm a legend underground, John Cale. Saeson yn gwybod it's that man from Wales. Ha! Dwi'm yn really creu music i plesio. Dwi'n creu music dwi'n lecio. Ha! Mwy na thebyg mae hyn yn esbonio pan dwi'n ista yn y gwacter. Mae'n disgwyl rhywun i ffonio. Ych a fi, yr unig geiriau sgynna i disgrifio'r sain sy'n dripio allan o'r CD ar y carped fel olew trwchus. Rhoi genedigaeth i rhywbeth peryglus. Ha! Dwi'n dod trwad efo'r iaith Gymraeg. Poeri tân ar y mic efo tafod y ddraig. A lle lle, dyna ni yn y lle, dyma ni. Mr Formula, yeah, tri o'r tŷ, ha ha! Tri o'r tŷ. Tri o'r tŷ. Tri o'r tŷ. Dwi'm o fath o boi sy'n rhoi give up yn hawdd. Ti yw'r fath o boi sy'n swndio fel pawb. Yeah, odlau tlawd ysgafn fel blawd. Just another head in the crowd. Dwi'm yn siarad yn stryd, dwi'n siarad fel dyn. Gan neud penderfyniadau bendant pob dydd. A ti'm isio troi dy gefn yn y scene ma. Gorau cadw dy lygid ar y sgrin cinema. Mewn un munud ma, pethau'n gallu newid fy ffrind gael ei dynnu allan o dy sgidiau sbio'n sut. Plus dwi'n anghyffredin, heb reolau symud trwy y scene fatha cysgod, hefo sonar, sydyn fel Daytona, ti wan fel Corona, plus ti'n all talk fatha Vauxhall Nova. Troi y corner, rwan ti yn y wal, tra dwi edrach trwy walia fatha Cheval, ha! Diolch yn fawr iawn. A yn anffodus, dyna cân ola fi. Ac dwi wir 'di mwynhau creu y tri trac yma. Mae 'di bod yn bleser. Felly parch mawr am tiwnio fewn. Gobeithio bod chi 'di mwynhau. Ac yn amlwg, cadwch yn saff ac yn iach lle bynnag ydach chi. Ac dwi'n edrych ymlaen cyn bo hir fydd, fyddwn ni'n gallu perfformio eto. So fy sioeau bar, fy sioeau fy hun. A hefyd dwi'n edrych ymlaen gallu weld cerddorion, artistiaid eraill yn perfformio. A hefyd jyst eisiau weld bobl, deud helo a jyst cerdded lawr y stryd, ysgwyd llaw a peidio fod yn paranoid. Felly diolch o galon i chi am tiwnio fewn. Dwi wedi cael lot o hwyl ac ie, yeah, tan tro nesaf. Diolch.